En más de 20 años tratando el bruxismo, he visto como muchos daños en los dientes, en los músculos y en las articulaciones confluyen en lo mismo. Personas que bruxan no duermen bien, tienen microdespertares, no reparan, no descansan bien. Aparte, los dientes se desgastan, se aflojan, se fracturan, se dañan. Hay que recurrir a implantes, rehabilitaciones, cerámicas, resinas. Necesitas ayuda y aquí estoy yo. Consúltame, pregúntame lo que necesites saber. Cada caso es individual, no puedo hacer diagnósticos por teléfono, pero con mucho gusto agendamos una videollamada, una conversación telefónica y te asesoro.